Les papillons noirs de Gabriel Katz, alias Maudit. Lu par Nils Arestrup. Je cherche Solange du regard, mais elle est sortie de l'eau avec l'autre qui la frictionne avec sa serviette et son sourire de Parisien. Ça me fait presque des crampes à l'estomac. Elle s'assied, lui aussi, tout près, il parle. Elle, non. Elle regarde droit devant, vers le large, mais je sais qu'elle l'écoute, je la connais assez pour ça. Et le frère qui continue avec son crawl comme si ça m'intéressait. La brasse, c'est une nage de fille. Il se penche sur elle. Il la frictionne encore, mais cette fois, elle le repousse, un peu. Il rigole. Il se recoiffe. Murmure je ne sais quoi à son oreille. J'essaye de capter le regard de Solange, mais il fixe toujours quelque chose au loin, peut-être la voile blanche tout là-bas, au bout de l'horizon. Et plonger, tu sais plonger quand même. Tout à coup, il essaye de l'embrasser. Mon cœur s'arrête, mais elle se dégage. Alors il l'attrape par la taille. Elle se débat, il la plaque au sol, se couche sur elle, plonge son visage dans son cou. Je cours comme un fou, avec l'eau qui me ralentit, l'autre imbécile qui glousse derrière moi, les vagues qui me repoussent. Solange donne de grands coups de rein pour se dégager, mais il continue en rigolant. Il passe la main entre ses cuisses, il arrache son soutif, il tripote les seins. Le sable est lourd, si lourd que je pèse une tonne. J'ai peur d'arriver trop tard, alors je gueule, mais personne m'entend. La main de Solange tâtonne pour trouver quelque chose, n'importe quoi, dans ce qui reste du pique-nique, et moi je prends le gars par les cheveux, je le tire en arrière, je crie que je vais le tuer, mais il est déjà mort, le con. Il a le tire-bouchon enfoncé dans la gorge. Ça pisse le sang de partout. Ses yeux sont vitreux. Nos regards se croisent, mais je crois qu'il me voit pas. Il fait des bruits bizarres, des hoquets, des hoquets de sang qui m'aspergent. J'ai la tête qui tourne. À genoux, sur la couverture, le soutif déchiré, les cheveux pleins de sable. Solange respire profondément. Le sang est giclé sur ses épaules, ses seins, son ventre. Ça lui fait comme des émoures. Elle s'est remise à regarder la voile au loin et, en tournant la tête, je m'aperçois que le petit frère est toujours là-bas, dans l'eau. La bouche ouverte, les yeux écarquillés, il nous regarde. Puis il comprend, il se met à courir. Moi aussi, je me mets à courir. Parce qu'il nous a vus, parce qu'on peut pas le laisser partir, on peut pas. Mes pieds font un bruit sourd dans le sable comme un tambour, ça résonne partout dans ma tête. Et le petit frère s'étale en glissant sur les algues. Il essaie de se relever, mais je suis déjà sur lui. Alors il se débat, il tape, il griffe, il pleure. Ça me donne envie de pleurer aussi, mais j'ai pas le choix. On n'a pas le choix. S'il se tire, c'est fini pour nous. J'ai encore l'une, sa tête part en arrière. Je le traîne dans les vagues, je lui attrape les épaules et j'enfonce, jusqu'à ne plus voir ses cheveux à la surface. Il gigote, m'agrippe les poignets, pousse un long cri aigu qui résonne bizarrement sous l'eau. Je maintiens, fort, en serrant les dents. Les larmes qui coulent, le sel dans mes yeux, le cri des mouettes. Ça fait tellement de bulles qu'on dirait que la mer s'est mise à bouillir. Je gueule pour me donner du courage. Je le sens bouger encore, il s'accroche, il se cabre, mais sa poigne se relâche. Ses doigts se desserrent et son corps devient lourd. Il remonte doucement à la surface, les yeux ouverts, la bouche un peu tordue. Je crois qu'il est mort. Je crois que ma vie est finie.